Okay, ready, one, two, three, go maw. Hih tengah Z League official teng maw, official ci ding hi a, makai teng maw. Ina hih tengah Mangpi, tua lo taklam a Sawmno, blue team pan, tua lo a zom ah Cin Kim, black team. White team Mang Sen, tungtung red maw. Congratulations, tournament bup successful mate. Bangmah nawngkai nam lo ci ni. Tua ci leng nong share thei diu ya behind the screen what the organization tua league a ding ina. Let's do more. Behind the scenes bel maw, a masa penpen a khangno meeting a kikum masa maw. Ina, ya khangno makai, hih teng khangno makai pai maw. Ko teng thukimna tua khit teh ko teng khatvei kimu kik maw. Ina, gel ni ci tua khit teh, ya, tua hi pi pen, ina, kimu zel ka sima kimu zel maw. Okay. Tua le, no team khuai dan, no ten meeting maw koi ci kipatkhiat? Ko teng in meeting ina, a hiang, lawmte thukimna tawh ken a tamzaw mi khen maw. Okay. Lungdam ei le, tua le tu tunga game bangzah. No i team khat ciat pan maw, coach te na, na player hong inspire khat ciat nong share thei diu ya. Oh. Kei sa di maw. Kei di pan pa. Red team maw, red team. Red team pa pi zo teng pan ni na u Pau Boi maw. Boi maw. A Pau Boi le u Mang na siam ma sa nge. U Mang bang sui zo lo, sui zo ka di ciang ama. Sian Cing u Mang maw. Sian Cing u Mang. A yang a hong support den sui. Sui zo ci ta nong ut lo yang team i member hi na tong pai den maw. Pai den maw, ha. Tua le u Pau Boi in khong a man na training zia zia ci khong sa kei ka zia tua pen thang a ma mai nge. Very good. Thank you. Thank you. Mang, white team pan ina. White team pan hi le, U Muanpi maw, U Muanpi in ama bawlung maw, ama game sung teng sui kha bel lo yang a support ngiat, hong support ngiat, hong pai hamtang. Tu tang a chang a wai sa. That's good. Black team e le. Okay. Ko team pan hi le bel U Kap Sing maw. In ama bang na khat peuhpeuh pen a thupi simna maw. Kibang thupi sa in. In hun khat a bang hi le nipi ni sui thei lo in a, ni ni kisui maw. In tua ni bang hi le ama a nasep ni tawh kituak ken tawh pen off day la liang. Off day la ngia. Ci dan hi na, tua aman ama i na khat peuhpeuh tungah deih taka, ci taka ahihna maw. Tua thupi sa nge. Good, good, good. Blue team. Blue pan hi le bel ka vek ua keu bel Lop Kim in a dik a na sia tong maw. In ama, aman group hong ai zong ama ong, aman ong influence zong mahmah pen ci tua siapa in ce. Okay, tua le Mangpi pen referee. Yeah, referee mate, referee ci leng, Mangpi na tournament bup a, i season bup a maw. A siamna lampang panin ah nang Kim Tawng bel pia, I know, player of the tournament mate. Kua inspire individual player? Tamzaw bel ci mai leng, mina lo mai leng maw, Kim Pu te pawl ci dan maw. Kapi te pawl, Samuel Khai te pawl maw, siam vive maw. Ci nopna e, a dangte sang maw, amau pongman a khangno lai ci pongman a sui. Ina amau teng bel tha oi sang maw. Okay. Tua le ei challenge bang a, bang i improve zawk nading ah bang challenge, bang comment nuam na hi ua? Player te na we should do, we should try better cih khat om ni ha? Ken bel tun ka gen ua ci mai leng next season pen around June lai maw. Tua kipan ding hi ciang a khani kim sok ve maw. En hun ngai e. I sui not vet kei le la, i sui kik ciang gim mahmah ding. Tua ciang tun pen pongman taka maw, tua a kuan zong a maite pongman taka sui ni maw. Sui ding maw. Kifit ding maw. Kha khat vei ta bek sui zo leng tu le. I sui kik ciang a pen amah Premier League te ci zong maw, tua amau summer break nei e. Tu summer break sung amau tuan lo na amau i pongman a maw, tua amau kisin den maw. Kisin den gym khong cia pai den. Tua mah bang ei bel gym khong pai lo ding hi cia hi lai a maw, tua. In tua lak in ahi man na tua kha khat le lang sung khong tu. Ei break time sung a maw, tua training non stop maw. Yeah. Okay, okay. Thank you very much. Thank you all for your service. Yes, yes. Thank you, thank you. Yeah. Thank you, thank you.